Pamiarsa, ring tengahing pandemi sakadi mangkin, nangiang rasa osah yening kakirangan cadangan pangan. Nanging manggihin produksi pertanian sane kantun mamargi becik, yadiastun panglimbak pariwisata tedun, kajantenang cadangan pangan kantun aman. Kepala Bidang Ketersediaan Distribusi dan Cadangan Pangan Dinas Pertanian Provinsi Bali, I Made Tresna Kumara maosang, stok pangan ring Bali utamannyane kawentenan beras kantun aman, napi mawinan rauh mangkin ngrancing masan panen raya. Punika taler ring kawentenan soroh produk tiosan, sakadi janganan, pedes, ngantos bawang, taler kakantenang aman, sajabaning kesuna sane kantun impor nanging kantun stabil. Anutin data ring Juni miwah tigang bulan pungkuran, kawentenan beras ring Bali ngantos 36.926 ton, Juli 25.70306 ton, Agustus makatah 27.000 ton, saha September makatah 40.000 ton. Tiosan punika antuk rata-rata pabuat abulan ngantos langkungan 30.000 ton. Kawentenan bawang ring bulan Juni ngantos langkungan 2.000 ton, Juli langkungan 1.000 ton, Agustus langkungan 1.000 ton, miwah September langkungan 2.000 ton. Indik pabuat abulan rata-rata langkungan 1.000 ton tiosan ring asil produksi pertanian sane kantun mamargi becik. Sektor pertanian perdagangan antar pulau taler kantun sida mamargi. Yadiastun sektor pariwisata nenten sida nampung asil pertanian sane makueh pisan ring pasaran, dane maosang indike punika nenten metuang pikobet. Wartawan Bisnis Bali nguningayang.